Ми вуимы тӥледыз ӟечкыланы таӵе лыдпусэн, чебер лыдпусэн. Чузъясько юбилеен ӟечкылан кылъёс. Таӵе ӝуась синъёсын адямиос пумитамы ӧй вал на, шуо нылъёс. Тау, тау, всё, третий звонок, мон уг вуиськы ни, сейчас дӥсясько, Ева. Ми тодматскимы недавно, гужем гинэ, и вот сыӵе чувство милям, что ми туж кемалась уже ог-огмес тодӥськомы, эшъяським. Хоть и со мынэсьтым бадӟымгес, но всё равно ми сое ум валаське. Со сыӵе энергичная, шуод, шумприч адями, и со энергиеныз котыр адямиосты но заряжать каре. Туннэ Наталья Турлэн творчествоезлы сӥзем ӝыт. «Ватос но гипноз» спектакль азьын берпуметӥ дасяськонъёс. Надежда Петровна Горбоносова. Кыӵе со Надежда Петровна, вот со тыныд тупа тынад сямдэ-а? Конечно, со мон. Кыӵе со тон? Ну, взрывчатка. Искра и полоборота сразу. С полоборота и, ну, кызьы кышномуртъёс, удмурт кышномуртъёс картъёссэс возё ук, вот озьы ик со возё. Натальялэн мылкыдыз пушказ уг тэры, со пачыласа потэ, верало ӵош ужан эшъёсыз но. Наташа сокем трос ужаса ӧз вуы на, но сомында со шудӥз ини, сомында ассэ возьматӥз нылпиослы спектакльёсын но, ӟуч кылын но, удмурт кылын но, котькытчы вуэ, котькытчы пыриськыса вуэ. Со егит дыръяз ик сыӵе вылэм, озьы ик али но. Энергиез солэн быдэс театрлы тырмоз. Кутске кыӵе вераськыны кутскиз, бон Петр, да! Наталья Тур сцена вылын 22 ар. Творчествоезлы сӥзем ӝыт нырысетӥез. Солы кемалась ик ӧвӧл Удмуртиысь сӥё-дано артистка ним сётӥзы. Озьыен, вань ма понна. Син капакъёсты секытэсь луо, секытэсь луо, секытэсь луо. Каллен кылисько, кылисько, кылисько. Какой синъёс татын тон? Ачим тодӥсько. Мон тазьы ужаны уг быгатӥськы. Милемыз ӵошен озьыгес пуктыло. Именно вот монэ, мынам мугоры сокем ик бадӟым ӧвӧл, а Наташалэн мугор бадӟым, куара но бадӟым. Вот кыӵе ке но ӵемгес милемыз малы ке но озьыгес пуктыло. Ну, со, мыным потэ, тупа комедилы. Учкисьёс нош, со Натальялэн чыжы-выжыосыз, эшъёсыз, творчествозэ яратӥсьёс, тодматскыны лыктэмъёс, гор-гор серекъязы, мылокыдо шутэтскизы. Озьыен, артисткалы вань кин понна тыршыны, будыны. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.